Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Nagaland te Christmas aru New Year celebrations to khotom hoise, aru offices khan kam shuru hoise, hoile bi state sorkar offices bishi shuru nahoi dikhi pai ase. State sorkar laga calendar hisab te hoile chuti to January 1 tak ase, aru 2 tari pra shuru hobole laga ase, kintu bishi offices te employees khan nathaka dikhi pai ase, aru kunuba offices khan tu nakhuli kena bi ase. Ahibi ground report sabo reporter Aduna logote. General public khan nimite tu Christmas aro New Year holiday tu khotom hoi kena itya nijor nijor laga kam tu ghura shuru hoi jaise. Hoile bi government employees, government office khan nimite itya bi post New Year vacation khuli kena jai ase. Government laga notification hisab te December 23 pra New Year tak, date 1 tak itu holiday hobo koi kena itu official notification dina ase. Kintu bishi bhag tu yate Nagaland te government office khan tu itya bi bon kuri kena ase de. Itu bi ekta example ase. Aro moi yate khara kura karne itu particular department laga kotha kobole nohoi. Hoile bi generally Nagaland te holiday hua piche te ki hoi jai? Time te office khuli ase na nai? Employees khan ahi kena attend kuri ase na nai? Public khan laga itu service dibo nimite. Hoile bi bishi bhag moikhan aji ekla nohoi, this year ekla nohoi. Bishi sal moikhan itu holidays, official holidays khotom hua piche te bi bishi bhag moikhan itu January first week, second week te tu government employees khan office attend nakura laga bishi ase. Aji bi Hornbill TV khan alag alag office te birai kena kinika jai ase, moikhan apni khan ke kinika jai ase, itu sai kena ahi ase. Aji date 3 ase, hoile bi government laga notification hisab te tu holiday tu January 1 tak hi ase de. Kunba manu, kunba khan tu public khan office te ahi kena wapas jai jala bishi moikhan aji dikhi paise. Kunba office te tu itya bi hoi, kunba government office te tu khuli kena ase, hoile bi khuli kena thakile bi bitor te gusile tu peon chowkidar khan hi ase de, government officials khan nai. Inika moikhan itya public, mainly public khan government office te ahi kena takhan kam kuribole ekta kam thakile bi officials khan aro office nakhuli kena thaka nimite public khan inika wapas jai na time waste kura laga ase. Itu sal 2024 te bi moikhan aro inika dikhibole ase. Moi itu yate Dimapur ekla laga kotha koa nohoi, hoile bi generally nijor nijor laga town district te apni khan sai sabi de, government office January first week, second week te khuli kena sob manu employees ahi kena itu service dibole pari ase na nai, di ase na nai, apni khan jani ase. Aro this week bi yate officers khan, government employees khan ahi kena office attend kuribo na nai, this week bi moi tu guarantee dibo na paribo. First week, second week te tu eneka bishi bhag officers khan, government employees khan attend na kuri kena eneka jai jai. Takhan itya takhan laga notification, joa sal notification, itu government office khan bon hobo koina notification date 23 pra shuru hobo koina nakoa age te January, nakoa age te December 15, 16 pra government officers khan tu, bishi bhag government offices khan tu employees khan tu nahe na eneka ahi jai de. To pre holidays bi loi loise, itya post New Year vacation takhan loi kena jai ase. Kintu ekta kotha tu moikhan public khan takhan laga service laga time te eneka bon kuri kena jai jai ase. Gate tu khuli na ase, hoile bi itu tu khula nai. Alag office khan tu kunba khan tu khuli kena ase, manu nai. Ketia officers khan ahi na public khan ke service dibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Desh te coronavirus cases aro uthia homoi nutun COVID-19 subvariant JN.1 laga January 2 tak 511 cases 11 states pra detect kurishe. Integrated Disease Surveillance Program under National Centre for Disease Control laga report hisab te last 24 ghanta bhitor te panchta COVID pra muria cases record kurishe. Ministry of Health and Family Welfare laga update hisab te JN.1 series variant laga 511 cases detect kuria tu Karnataka pra 199 cases, Kerala pra 148, Goa pra 47, Gujarat te 36, Maharashtra te 32, Tamil Nadu te 26 aro Delhi 15 cases, Rajasthan te charta aro duita cases aro Odisha aro Haryana pra ekta ekta case report kurishe. Health Ministry data hisab te 24 ghanta bhitor te nutun COVID-19 cases register kura tu 602 te ase. Itya sob milai kena 4440 active cases ase aro etu te chakli 125 cases komti hua dikhi paishe. Olop din age te World Health Organization pra COVID-19 strain JN.1 ke classify kuri kena variant of interest naam dishe aro etu ke joldi spread hua laga ase koi kena janaishe. Mohan etia khata break ekta loina abo, apni khan sai thakibi. Hello Northeast, Physics Wallah Guwahati is here for your dreams to be fulfilled as an engineer or a doctor with Physics Wallah Vidyapith, where aspirants are mentored by experienced faculties with personalized doubt classes along with recorded lectures for revision. अपने सपनों को दे पंख PW के संग। Nowadays, everyone is purchasing Amrit Sem. Why won't they buy? Quality, the best. Price, the best. Technical service, that too is the best. And on top of that, the strength of CSH gel. Even Engineer Saab was talking about it. What is it? It is like Amrit for homes. See here, foundation, roof, lintel. CSH gel adds life to every dhalai. With Amrit Sem, your home becomes immortal. When the whole country is building with Amrit Sem, what are you waiting for, Janab? Amrit Sem powered by CSH gel. हर ढलाई की PM किसान सम्मान निधि के माध्यम से आई है उत्तर प्रदेश के करोड़ों अन्नदाताओं के चेहरे पर मुस्कान। माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में 2 करोड़ 63 लाख किसानों को मिला है स्वाभिमान से जीने का अधिकार। डर मत, टाइगर है ना, black tiger cement. Do you know how HIV is transmitted? There are four ways. 1. Unprotected sex with an infected person. 2. Sharing of infected needles and syringes. 3. Infected mother to child. And 4. Infected blood transfusion. Welcome back. Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship pra taikhan laga 6th Triennial Music Fest January 17 te Capital Cultural Hall Kohima te thakibole ase. Etu bar event tu Christian Revival Church Kohima Village pra host kuribole ase. Etu khobor tu NSCRYF President Pelevotio Solo pra aji press conference te janaise. NSCRYF niche pra 1500 youth nishna 28 churches pra shamil kuribole ase. Etu music fest organize kura tu music pra youth khan laga faith aro reignite kuribole karne ase. Fest tu session duita thakibo aro YouTube te bi live streaming kuribo. First session te Reverend Vichele Kelio, Pastor CRC Kohima pra speaker thakibo aro second session te NCRCYF Treasurer Kevilele Jale pra youth khan ke exhort kuri dibo. On behalf of the organizing committee, I want to thank all the press and media that are here. The 6th Triennial Music Fest of the Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship will be held, happening on 7th of January 2024 at Capital Cultural Hall. This is the sixth time that the Triennial Music Fest is going to happen. A total number of 28 churches will be participating here. We're expecting around 1,500 delegates. The service, we have two shift service. The morning service will be held at 10 a.m. in the morning, and the evening service will be held at 2 p.m. respectively. We are planning to have a live telecast on YouTube in our CRC Kohima Village channel as well. This year and this time, about the Triennial Music Fest, we are looking forward to reignite the faith of our youths through music. Japan te powerful earthquake 7.5 magnitude hua piche te jan ja tu 62 hoise, NHK World pra report kurise. Hard-hit Ishikawa Prefecture laga officials khan ke cite kuri kena. Fatalities bishi tu Wajima aro Suzu te Noto Peninsula te hua confirm kurise. 20 jun nishina tu seriously injured hua report hoise, authorities pra kiman jun missing hoise etu confirm kura homoi Bloomberg hisab te. Bishi jun tu ghor collapse hoi ja under te phasi kena thakibole bhabna ase. Noto Peninsula te Central Prefecture Ishikawa te Monday din earthquakes jolt kura pra buildings bishi bhangai dia dishe aro tsunami warnings bi dur jaga Eastern Russia te khobor dishe. Country laga meteorological office hisab te total 155 earthquakes report kurishe etu din te. Japan Meteorological Agency pra warn kurishe heavy rainfall Noto te hobole. Aro bi mohan khata break ekta loina abo, apni khan sai thakibi. डर मत, टाइगर है ना, black tiger cement. The career exploration exercise was fun, right? Yes, the skill test really helped us to think about our interests carefully. Yeah, I know what I want to do in the future now. And what's that? Archaeologist. There is so much beauty in artifacts. What about you, Ikra? Oh, I'm interested in accounts, playing badminton, and I love drama. Wow, that's a lot of options. Do we really need to think about this now? Now that we are growing up, we have to take decisions related to things that matter to us. Yeah, we can't depend on our parents for everything. We have to learn to take our own decisions. That sounds so tough. Well, it does, but that's why they say, with great change comes great responsibility. Yeah, like making choices. Some are easy, like what would I want to eat right now? Then there are other really hard ones that require us to think a lot before reaching a conclusion. Like I have one at hand. My friend's throwing a party at her place, but it's just so late in the evening and she lives far away. I really want to go, but my sister says I can't. What to do? I know how you feel. Last week, I was also in a similar situation. Really? What did you do then? Here's a trick I follow. Make a list with two columns. On one side, write down what happens if you go to the party. And on the other side, what if you don't go to the party? That's very methodical, Ikra. It helps us understand pros and cons and make a choice. But hey guys, I have to tell you something. There is a very popular group in my neighborhood and they invited me to join their group. Now I'm going to become popular. Are you excited? I don't know. They all think my best friend Sam is boring and not cool. They want me to stop hanging out with him. Oh, that's a difficult call, Max. You could use the Wheel of Decision to figure out what to do. Let me introduce you guys to the Wheel of Decision now. This wheel is all about taking decisions that are good for us. When we are stuck in the process of taking a decision, we should start by stating the problem in the wheel. Then we follow each step to finally reach a decision. Spin it. Define your problem. List options, alternatives. Weigh and compare options. Take a decision. Make a plan of action. Evaluate the decision. Gather information and resources. This is super helpful. Ikra, do you know what's the most important step in decision making? Getting information from sources we trust. Just like when we want to buy something, we check different shops and online too. Yes, and if we need support and guidance, we should reach out to our trusted adults. It is helpful to think in advance who our trusted adults are. Welcome back. Balijan te Dergaon, Golaghat District, Assam te aji phujur 5 AM nishina te passenger bus aro ekta truck laga lagi hua te 12 jon murishe aro manu bishi jokhom hoishe koi kena hospital te admit hoi kena ase. Ekta koila bukhi thaka truck kuntu registration number AS02 AC 5383 ase, Margherita pra ahi thaka homoi bus ekta logot laga lagi hoise. Local police pra spot te punchise, khobor hunia sat aro relief aro rescue kam do hoise. Etia etu hadsa opor aro latest update janibole reporter Deep Saikia pra newsroom te moi ke join kuri ase. To etia tai logote ba update lobo. Hi Deep, etia tak te etu accident tu kinika hoina hoise koina apni jani paise aro etu la opor te latest update tu ki ase? Hoi Naomi, ekta notun sal laga celebration manai thaka majote ekta beya khobor mokhan aji di ase. 12 jon government data hisab te etu accident hoi kene aji etu bus aru truck laga clash te mora khobor paise. Aru jana hisab te, information hisab te Golaghat district te Atkelia koi kene ekta jaga thakise aru etu jaga pora total 45 manu, etu ultra bus koi, Bogibeel koi kene kuntu ekta bridge, ekta famous bridge ase, tate picnic karne jai thakisile. Morning 5 AM eneka te thik ahi thaka time te Margherita side pora, Tinsukia Margherita side pora ahi thaka ekta koila buka gari aru etu bus logote front pora tate ekta clash hoise aru local witness khan hisab te ekta foggy weather bi thakise aru first mokhan jani pa hisab te, information hisab te etu jaga te national highway under construction thaka pora besi bhag jaga te divider aru besi bhag jaga te eneka marking kori kene nathaka pora bi ekta lapse thakisile construction te, etu karne bi accident laga proper ekta etia tak cause tu ula nai, verification kori ase department khan aru authority khan tate pohoncha pisote inquiry tu jai ase. Etia tak mokhan tu proper cause tu ki ase, actual cause tu ki ase, etu reveal hua nai. But ekta unfortunate incident kote bacha bi tinjon thakise aru government data hisab te 10 jon manu tate spot death hoise aru duijon manu pichete hospital Jorhat Medical College pora mora khobor paise aru total 30 patient ke admit korise, kuntu laga bhitor te seven etia bi ICU te admit ase aru tinjon ke Guwahati Medical College te refer korise. Moi tai khan laga naam tu announce kori dibo, Preeti Saikia. Etu Preeti Saikia koi kene thaka patient ke tu plastic surgery koribo lagibo koi kene ekta doctor pora janibole dise. Aru Kulomoni Saikia aru Mridul Saikia, etu duita ke tu CTDS ekta technology, kuntu ekta high tech technology ase, medical laga ekta high tech process ase, etu pora treatment korile he bhal hobole laga chance ase koise. Aru etu bhitor te injured hua manu bhitor te Dhiren Bora koi kene kun etia bi still JMCH, Jorhat Medical College Hospital te under treatment ase, ekta critical condition te ase. Aru information hisab te Atkelia koi kene kuntu Golaghat district pora ahi kene 1 hour bi journey koribole takhan thaka nai, 1 hour bi complete koribole nohua ekta thik stage ase, etu accident log paise. Aru ekta dangor accident ase, ekta tragic moment. Etia mora manu khan laga ghor te bi ekta nohua laga situation mokhan dikhi pai ase. All over aji Assam te etu ekdom horror road accident mokhan, ekta terrible road accident mokhan kobo pare. Kote 10 jon manu spot te morise aru duijon tu piche te morise. Etia thaka bhitor te etu Dhiren Bora critical condition te ase Jorhat Medical College Hospital te. Eneka kori kene khobor pa hisab te etia tak rescue operation te ki ki manu equipments khan lagai kene kori ase, ekdom sabole napara laga ekta status, kunuba laga dead body bi kuntu describe koribole mokhan rasta nai, space nai. Tate bhitor te spot te manu khan mori kene thaka log paise. Aru cause tu local witness khan ke aru local villagers khan ke huda time te etu jaga eneka divider aru proper constructional etu kiba follow nokora karne bi accident bishi hoi thake koise. Aru gari kiman speed te asile, kun laga galti ase, etu tu etia tak reveal hua nai, department khan inquiry kuri ase Naomi. Aru further mokhan etu laga opor te latest update janabo paribo. Still kobo jaise koile 30 admit hoi thaka manu bhitor te seven ICU te etia bi ase. Tinjon ke Guwahati Medical College te moi mention kora nisina etu process khan kori kene takhan ke treatment koribo paribo koi kene janaise. Aru Dhiren Bora koi kene kuntu ekta patient ase, etu bi etia critical condition te Jorhat Medical College Hospital te ase. Acha Deep, apni koa nishina etu stretch to etia under construction te ase hoise, to etu accident prone area nishina ase na kinika ase? Aru last year pra saishe koile to etia tak te accident kiman nishina hoina ase, aru tate state government la side pra hoile bi eku safety measures khan lagai kena ase enia khobor eku ase na nai? Hoi Naomi, etu eta bhal kotha apuni hudise. Assam te etia New Year aru Christmas season time te Alcohol ke tai khan detect kuribole jaga jaga te district transport office pora besibhag jaga te eneka breath analyzer khan loi kene, manu ke breath analyzer khan loi kene dhorise, detect korise, fine katise, etu korise, well and good. Aru kuntu alcohol laga kotha kobo jaise kole, Guwahati nisina metro city te 8 crore upor te alcohol tu thik New Year aru Christmas laga celebration te itu sale hoise. Thik itu ke ekta side te alcohol tu free kori dise aru ekta side te manu ke accident nokoribo karne ki ki precaution lobo lage, itu tu government pora korise. Hole bi ekta controversy te thaka tu Assam laga kuntu 37 highway, kuntu Jorhat district pora jai kene Dibrugarh, Tinsukia eneka kori kene Arunachal tak connect korise. Itu tu ekta ekdom slowly process te construction jai ase. Age te bi duita tinta company blacklisted hoise, bhal kam kora nai. Jitu karne not only itu Dergaon laga aji mention kora laga jaga te accident hoise, Jorhat district te bi eneka eneka point ase, apuni koa nisina accident prone area ase, kote proper divider aru rati te gari khan aru eneka thik morning time te dhoribole napara laga ekta status te rasta, kunuba jaga te thakibole laga jaga te mati jama kori kene rakhi di ase, dusra loha khan ani kene rakhi di ase. Under construction te keneka ekta status thake, viewers khan nijor ekta dikhibo under construction ja laga rasta, kun kun manu tate travel kuri ase, ekta risky kobo pare moikhan, ekta risky situation te travelers khan itu 37 highway te kunuba kunuba jaga te tu bhal pora kam hoi jaise, hole bi besibhag jaga bi etia under develop ase, jitu karne accident laga moikhan proper cause kobo pare. Aru koa nisina government kun kun jaga te accident prone area ase, besibhag jaga te tu accident laga board tak bhi nai, warning message bhi nai. Kote kiman speed jabo lage, jaga jaga te Kaziranga nisina wildlife sanctuary usor te tu apuni pabo, but other district khan te apuni jodi Sibsagar, Dibrugarh eneka jai, tate speed limit laga bhi eku mention thaka moikhan dekha nai. Aru besibhag accident only for bad construction aru road construction tu incomplete hoi kene thaka laga cause te accident hua laga khobor paise. Aru Jorhat thana te besibhag eneka hit and run laga case ase, accident case ase, only because of itu proper infrastructure road te nathaka karne. Jetia moikhan higher authority khan logote bi kotha koi, ketia bonibo itu tu najane, God knows, 37 highway tu ketia complete hobo. Crore, crore of crore fund ahi ase, state government pora di ase, but besibhag company itu jaga te blacklisted hua laga khobor ase, Naomi. Itu karne moikhan certify koribo napare ki itu rasta bonibo ne nobonibo, hobo ne nohobo, jitu karne accident eneka day by day hoi ase, ekta tragic ghotna aji moikhan witness hoise, Naomi. Okay, Deep, age te updates te moikhan dikhia nishina PM Modi para bi muria manu khan ke ex gratia announce kurina ase. To government la, tate state government la side para hoile bi eku relief packages khan to announce kuri kena ase na nai? Hoi, etu ekta bhal khobor, etu relief manu khan etia PM pora already etu condolence dise aru mora manu khan ke 2 lakhs aru 50,000 etu injure hua manu khan ke dise. Etu khali relief ekta etia announce kora moikhan khobor jani pai ase. Aru kunuba tu ekdom nathaka ghor laga bi manu, aru etu New Year season tu ekta manu laga happy moment thake, ghor manu, family manu celebrate kora laga ekta time thake. Kun kun manu logote already moikhan jiman logote interact koribo parise hudise, besibhag manu tu kunuba tu ghor laga charjon jaise, tinjon morise, ekjone bachise. Eneka ekta tragic moment te ase aru ekdom speechless ekta moment, eneka environment ki apuni dead body khan ufale ufale phelai kene ase, kunba laga matha ufale giri kene ase, kunba laga theng efale giri kene ase, speechless aru sabole napara laga ekta condition. Age te bi eneka accident tu moikhan ketia bi expect nokoribo, but this year 2024 laga starting te etu sob pura tragic accident ase koi kene still etia tak moikhan kobo pare. Aru government laga side pora state PMNRF pora kuntu poisa already announce korise, sob manu etu janise aru sob manu paise koi kene moikhan district administration pora bi khobor paise. But relief dise, ex gratia dise, yate complete nohoi kene jodi under construction hoi kene thake joldi complete nokore, tetia hole eneka accident hobole aru bishi chance ase, Naomi. Aru etu karne district administration, basically Golaghat district te balu gari hobi, koila gari hobi, eneka ekta bishi rough cholai aru reckless driving kora laga bi age te bishi allegation ase, aru eneka accident hua laga aji first time nohoi. Number of manu death hua tu yate bishi hobo pare, but etu new kotha nohoi, etu jaga te accident hua tu ekdom daily routine nisina hoise, jitu karne district administration bishi strict hobo lagibo, nohole this kind of news moikhan bar bar telecast kori thakibo lagibo, Naomi. Okay, thank you so much, Deep, moikhan ke etu updates khan dia karne. To etu thaka ase reporter Deep Saikia para. Aji phujor unfortunately 5 AM nishina te Golaghat district te ekta passenger bus aro truck collide hoi kena 12 jon murishe koishe, aro manu bishi bi jokhom hoi kena ase koishe, hospital te admit hoi kena. Etu la opor te moikhan aro updates ani thakibo, etia karne etu eman ase, apni khan sai thakibi Hornbill TV. Cultural sustainability is an important issue that often gets overlooked. It refers to the idea of preserving and sustaining traditional cultures in the face of globalization and modernization. Sustainable tourism, alternatively, promises not only to support economic development in destinations, but also to facilitate cultural and environmental conservation in heritage sites around the world. Tourism has not always been the most sustainable endeavor. Some forms of tourism have even led to culturally and environmentally abusive and exploitative practices, from polluting to poaching. The World Tourism Organization defines sustainable tourism as tourism that takes full account of its current and future economic, social and environmental impacts, addressing the needs of the visitors, the industry, the environment and host communities. Nagaland is also a hub of culture and nature, attracting tourists from everywhere to witness the land, nature, tourist sites and popularly known festivals like Hornbill Festival. With the age of globalization, tourism has become a way of cultural globalization and promoting green village culture. Our land is very naturally inhabited, and so tourism is also growing quite spontaneously, attracting travelers and tourists across the globe. And in order to efficiently promote our tourism, we have to learn ways to promote sustainable tourism to protect our cultural and environmental heritage. One of the most important ways that sustainable tourism practices support environmental and cultural preservation is through adherence to local, national, and international laws. Honoring local laws and regulations can regulate what items can be brought into and taken out of a country, in what quantities, by whom, and through what means. These regulations have proven essential to protecting countries' precious resources from the deep pockets of foreign tourists or the nefarious practices of commodities thieves and exotic animal poachers. Buying local. When you buy local, you help boost the local economy, benefit local benefits, and help to reduce the destination's carbon footprint from transporting the goods. This is also true at meal times, so enjoy fresh, locally grown produce every chance you get. Minimize your environmental impact. Resources are much scarcer in some countries, though.